Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Порфирий Афанасьев, чӑваш халӑх поэчӗ. Ырӑ ир пултӑр, Порфирий Васильевич. Ырӑ ир. Тата Юрий Семенович Семендер, чӑваш халӑх поэчӗ. Ырӑ кун пурне те. Икӗ чӑваш халӑх поэчӗ ҫумӗнче ларатӑп паян. Калаҫма вара эпир Николай Степанович Дедушкин ҫинчен калаҫӑпӑр. Ҫав пирӗн литературӑра, литература критикинче хӑйӗн пӗлтерӗшлӗ йӗрне хӑварнӑ чӑваш ҫыннин паян ҫуралнӑ кунӗ. 102 ҫул ҫитрӗ шӑпах паян пирӗн Николай Степанович Дедушкин ҫуралнӑранпа. Эпир паллах, ҫыравҫӑсем вӑл туса хӑварнӑ ӗҫсене манма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи телекуравҫӑсене унӑн ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен ас илсе каласа парар. Юрать-и? Килӗшес. Яланхи пекех эсир ӗнтӗ телекуравҫӑсем валли ыйтусем те хатӗрлесе килтӗр пуль? Порфирий Васильевич, сирӗн ыйтӑвӑр мӗнле? Ыйту Тутар Республикинчи пӗр ялпа ҫыхӑннӑ ыйту пур. Ҫав ялта пӗр прозаик, вӑлах драматург, тепӗр поэт, тепӗр каллех поэт. Унтан ҫав ялтан инҫе мар тутар халӑх поэчӗ Хасан Туфан ҫуралнӑ та тепӗр ҫухрӑмра. Вот ҫавӑн пек питӗ хитре ҫынсем пур, ялсем, пуян ялсем пур. Вот литературӑна парӑннӑ ҫынсем тухнӑ унтан. Тата ученый, академик пирӗн Трофимов пур. Алексей Александрович ӑна каланӑ хыҫҫӑн халь тӳрех пӗлсе илес пуль ӗнтӗ. Ҫав ял ятне пӗлмелле-и? Ҫав ят ялне калама ыйтатӑп. Парне мӗнлерех пулӗ-ши, Порфирий Васильевич? Кунта ман нумай пулмасть юбилей ячӗпе халь 75 ҫул тултарнӑ та. Мӗн кӗнеке пуххи, ҫырнисен пуххи тухрӗ. Аванах пысӑк вӑл, 500 страницӑн та, чӑвашла та, вырӑсла та, ман ҫинчен ҫырнисем те пур унта. Хуплашкине курса юласчӗ. Хам ытти юлташсем ҫинчен литературӑри туссем ҫинчен ҫырнисем пур унта, сӑвӑсем, прозӑллӑ калавсем, повеҫсем те пур, сӑвӑлла трагеди сыпӑкӗ те пур, сӑмахран. Вот ҫавна вот ниҫта та тупма ҫук ӑна, ӑна пӗр ҫӗраллӑ экземпляр ҫаптарса пачӗҫ те мана Ҫӗнӗ вӑхӑт ятлӑ издательствӑра. Вот вӑл кӗҫ-вӗҫ пӗтме пултарать. Ҫав паха парне, хаклӑ парне, ҫавӑнпа хисеплӗ телекуравҫӑсем тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр-хашшӑн. Юрий Семеновичӑн мӗнле ыйту-ши? Николай Степановичӑн дедушкин юлташӗн Марина ултӑ орден пулнӑ кӑкӑрӗ ҫинче. Мӗн ятлӑ орденсем пулнӑ-ши ҫав орденсем? Ман ҫавна ыйтса пӗлес килет. Ман шутпа, Николай Степановичӑн наградисене пӗлекенсем нумай. Кам чӑн малтан калать, вӑл вара Юрий Сементерӗн «Клубок судьбы» ятлӑ кӗнекине тивӗҫет. Кӗнеки кунтах выртать. Кӑтартасчӗ, кӑтартасчӗ вӑл кӗнекене. Тархасшӑн. Кӑтартмалла тӑвас. Николай Степанович, Степанович Дедушкинӑн ултӑ орден. Ултӑ орден. Ҫав орденсен ячӗсене кам калаять, мӗнле орденсене тивӗҫнӗ пирӗн Николай Дедушкин. Ҫавна вара ҫакӑн пек парне Юрий Сементерӗн сӑвӑ пуххи. Орден ячӗсене каласа тухмалла. Ҫӑмӑл ыйту. Ҫӑмӑл ыйту темелле. Ҫӑмӑл ыйту. Эсир ӗнтӗ Анчах тӗрӗс каламалла. Паллах, тата чи малтан шӑнкӑравласа ҫитмелле-ҫке-ха. Чи малтан. Парнесем илемлӗ, Интереслӗ, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ вӑл кӑларӑм вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. 57 29 56 шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Унсӑр пуҫне те, паллах, хуравсӑр пуҫне эсир пирӗн калаҫӑва хутшӑнса тен, Николай Дедушкин ҫинчен мӗн те пулин каласа пама пултарӑр е пирӗн хӑнасене ыйту парӑр. Хутшӑнма пултаратӑр пирӗн калаҫӑва. Николай Степанович Дедушкин вӑл пирӗн аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче те аслӑ шкулсенче вӗрентнӗ. Унӑн вӗренекенӗсем апла нумай пулма тивӗҫ. Ҫак вӑхӑтра кам та пулсассӑн экран умӗнче ларать пулсан шӑнкӑравласа ҫитсе мӗн те пулсан кӑсӑкли каласа пама пултараҫҫӗ. Эсир иксӗртен те ӑна курнӑ, пӗрле ӗҫленӗ, пӗрле аталаннӑ. Сирӗншӗн вӑл аслӑ тус пулнӑ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Мӗнле асра юлнӑ вӑл? Чи малтан, Порфирий Васильевич, эсир Тутар Республикинче хӑвӑр та ун пекех Тутар Республикинче ҫуралса ӳснӗскер, Хусанта паллашма тӳр килнӗччӗ е Шупашкарта? Ман шутпа, ӑна пирӗн Семен Матвеевич Ислюков асӑрханӑ та вӑл вӑхӑтра Ленинград, Петербургӗнче унта ӗҫлесе пурӑннӑ пирӗн юлташ юбиляр дедушкин Николай Степанович. Вот, вӗсем пӗр енчи ҫынсем ҫуралнӑ тӑрӑх ӗнтӗ Павалапа Ҫӗпрел тӑрӑхӗ Тутар Республикин. Вот ҫавӑнта питӗ мӗн пултаруллӑ ҫын пурӑнать, ӗҫлесе пурӑнать. Вара кунта ӑна пӗр съезд умӗн, писательсен съезчӗ умӗн чӗнсе илет, илеҫҫӗ те председателе суйласа лартаҫҫӗ. Вот. Ҫавӑнпа Николай Степанович килнӗ хыҫҫӑн эп ӗнтӗ кунта куҫса килни 50 ҫул ҫитет кӑҫал, шӑпах кӑҫал. Эп 67 ҫулта кунта килнӗ. Вара Ҫавӑн хыҫҫӑн эп ӗнтӗ коммунизм ялавӗччӗ, хальхи хыпар. Унта ӗҫе вырнаҫрӑм. Писательсен союзне яланах кайса ҫӳреттӗмччӗ эпӗ. Хам та ӗнтӗ ачаранах, ҫамрӑкранах литературӑпа хавхаланса кайнӑскер, вӗсен мӗнсене, семинарсене, пухӑвӗсене яланах ҫӳренӗ эпӗ. Вот ҫав дедушкин килнӗ хыҫҫӑн пирӗн пурнӑҫ пачах урӑхланса карӗ. Вӑл ҫар ҫынни, полковник, вӑл питӗ йӗркене юратать. Вӑл йӗрке тума пӗлет. И ҫавӑн пек чӑмӑртама пултарать коллектива. Кашни ҫынна или пӑсӑлни унта ӗҫкӗҫсем пулкалаҫҫӗ тепӗр чух. Вӗсене ятласа илме пултарать. Вара урӑх курӑнма та хӑраҫҫӗ дедушкинран. Вот. Ҫавӑн пек дисциплина лайӑх туса ячӗ вӑл. И тата чи малтан пултарулӑх секцисем лайӑхланса кайрӗҫ. Проза секцийӗ, поэзи секцийӗ, драматурги секцийӗ, кулӑш секцийӗ тата ытти секцисем питӗ тӗплӗ, йӗркеллӗ пӗлекен ҫынсене ҫавӑнта лартрӗ вӑл секцисене ертсе пымашкӑн. Ун чух вот кӗрлесе тӑратчӗ пирӗн союз. Ялан кашни кун мӗнле пулсан пулатчӗ. Кувшинкӑри ҫуллахи семинарсем, ҫамрӑк поэтсен семинарӗсем, шкул ачисем валли ирттереттӗмӗр. Эп хатӗр пул журнал та ӗҫлеме пуҫларӑм чух. Мана та илсе кайнӑччӗ ӗнтӗ мӗн ҫав ачасемпе ӗҫлемешкӗн вӗрентме, ҫырма вӗрентме. Вот ҫавӑн пек вӑл ларма, тӑма пӗлмен ҫын. Чи вӑл питӗ вӑйлӑ йӗркелӳҫӗ те, каллех калатӑп. Вот. Ну, шел вот, ну, вӑхӑчӗнчен те нумай пурӑнчӗ-ха вӑл. Тӑхрӑм пилӗкмӗш ҫулта ҫӗре кӗнӗ. Ҫулта ҫӗре кӗчӗ. Нумай ӗҫсем хӑварчӗ хӑйӗн хыҫҫӑн. Критикӑллӑ статьясем, тишкерӳсем нумай хӑварчӗ. Студентсене нумай вӗрентрӗ. Вот, университетра Ҫавӑнпа питӗ пурнӑҫӗ пархатарлӑ иртсе кайрӗ. Ӑна пурте хисепленӗ, халӗ те хисеплеҫҫӗ. Вот. Когда вӑл Хусанкай, Атнер Хусанкайсем пурӑнаҫ хальхи вӑхӑтра ҫав ҫуртра пурӑнатчӗҫ вӗсем, арӑмпа иккӗшӗ. Унта пӗр вот, виличченех кашни кунах пырса ҫӳреттӗмӗрччӗ Юрий Семеновичпа. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Ҫыхӑнса илер-ха телекуравҫӑсемпе. Алло, итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр-тӑр-хашӑн? Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Марина. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Итлетпӗр, илтетпӗр те калаҫӑр-тӑр-хашӑн. Ӑслӑ ҫынсем те, писательсем, ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун, ырӑ кун. Ырӑ кун, пуҫ таятпӑр сире. Калаҫӑр-тӑр-хашӑн. Ага. Пӗрремӗш. Орденӗсем унӑн Отечественнӑй войнан пӗрремӗшпе иккӗмӗш степеньлӗ орденсем, Красная звезда, Игорь Аспанӑна, Знак почета, унан Дружба народов медальсемпе тивӗҫленӗ вӑл. Орденсемпе темелле. Орденсем. Питӗ тӗрӗс. Улттӑшне те тӗрӗс асӑнчӗҫ. Улттӑшне те тӗрӗс каларӑр, питӗ маттур. Тивӗҫнӗ. Манӑн вӑл литера Ага. Вӑл манӑн руководитель пулнӑ. Эп университета вӗреннӗ чухне диплом руководителӗ пулнӑ тӑхӑрьялсем. Балаш пӗлет. Питӗ лайӑх. Апла сирӗн ентешӗр вӑл? Татӑлса кайрӗ пурӑнать. Тавтапуҫ. Тӗрӗс хурав кӗтсе илтӗмӗр. Вара ҫак парнене Юрий Сементер ҫырнӑ вырӑсла кӗнекене Шӑпа ҫӑмхи текенскере. Эпир ҫак телекуравҫӑ патне ҫитерӗпӗр. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурт килсе илме пултаратӑр, саламлатпӑр сире. Анчах пирӗн тепӗр парне пур. Мӗншӗн тесен телекуравҫӑсене эпир тепӗр ыйту патӑмӑр. Марина, а мӗн ятлӑ пулчӗ-ши пирӗн ҫӗнтерӳҫӗ? Татӑлса кайрӗ. Татӑлса кайрӗ. Шел пулин те. Унта ҫырса юлаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Юрать, юрать. Тутарстанран тесе ӑнлантӑм. Ентешӗ Николай Дедушкинӑн. Пирӗн тепӗр ыйту пур, эпир ӑна тепӗр хут аса илтеретпӗр-и? Порфирий Васильевич. Мӗнле ял вӑл Тутарстанри мӗнле ял? Унтан, унтан пӗр драматург, прозаик, вӑлах, вӑлах прозаик. Унтан пӗр поэт, тепри паллӑ, ҫӗршывӗпех паллӑ искусствовед. Тухнӑ. Пурте чӑвашсем хӑйсем пӗр ял, пӗр ял, пӗр ялтан, ҫуратса пӗр ҫитӗнтерме урамрах пултарнӑ темелле. вӗсене. Юнашар Хасан Туфан ҫуралнӑ тутар халӑх поэчӗ. Ялӗ Аксу районӗнче. Ялӗ ҫапла. Ах, Аксу. питӗ пулӑшаҫҫӗ телекуравҫӑсене. Юрать, ҫавӑнпа эпир ҫитес вӑхӑтрах тӗрӗс хурав кӗтсе илессе шанатпӑр. Шӑнкӑравлӑр тархасшӑн, тӑрӑшӑр шӑнкӑравласа ҫитме. Юрий Семенович, пирӗн Николай Степанович вӑл миҫемӗш ҫулта куҫса килнӗ-ха ӗнтӗ вара Ленинград хулинчен? Шкул директорӗнче ӗҫлекенскер? Пирӗн Николай Степанович Ленинград хулинчен е Хусантан куҫса килни пирки сӑмах пырать. Ленинград хулинчен. Ленинград хулинчен мӗнле пулнӑ? Николай Степанович 20 ҫул хушши ытла ҫар ретӗнче тӑрать. Ҫар ретӗнче. Пысӑк ҫын ӗнтӗ вӑл ӳснӗҫем ӳссе пырать. Вӑрҫа хутшӑнать, инҫет хӗвелтухӑҫӗнче яппунсемпе ҫапӑҫнӑ ҫӗрте хастарлӑх кӑтартать питӗ. Унта виҫӗ орден илет. Вара ӗнтӗ вӑл ҫара кайнӑ ӗнтӗ пулса тухать вӑл. Вӑрҫӑччен. Вӑрҫӑчченех, хӗрӗхмӗш ҫулта. Вӑрҫӑччен кайнӑ, вӑрҫӑччен хӑйне кӑтартса офицера тухнӑ. Кайран вара ҫав ҫар ретӗнче чухне вӑл капитан, майор, унта подполковник, полковника ҫитет. 20 ҫул хушши ҫар ретӗнче тӑрса пысӑк вырӑнсенче ӗҫлет, ҫав хушӑрах тӑршшӗпех литература ӗҫне туса пырать. Вара 20 ҫул ытла ҫар ретӗнче тӑнӑ хыҫҫӑн хайхискер пирӗн полковник юлташ отставкӑна тухать. Отставкӑран тухнӑ, отставкӑна тухнӑ хыҫҫӑн хайхискерсем пурӑнаҫҫӗ Санкт-Петербург халӗнче ҫав хулара Ленинградра. Унта ӗҫлет вӑл шкул директорӗ пулса, вӑтам шкул директорӗ. Кунта ӗнтӗ пирӗн Шупашкарта писательсен союзӗ съезчӗ пулмалли вӑхӑт ҫывхарса пырать. Александр Егор Шалга председатель пулнӑскер калать. Эп ӗшентӗм кунта ӗҫлесе тет. Ман тет ҫырмалли плансем, роман ҫырасшӑн, икӗ кӗнекеллӗ роман, хӗҫпе ҫурла ҫырса пӗтермелле ман. Поэмӑсем ҫырмалла. Ирӗке кӑларӑр мана тархасшӑн, председателе Урхан суйлӑр тет писательсен правленийӗнче калать Александр Егорович. Утмӑлмӗш ҫулсем. Утмӑл ҫиччӗмӗш ҫул. Утмӑл ҫиччӗмӗш. Утмӑл ҫиччӗмӗш ҫул. Вара ҫавӑнта Пирӗн республикӑна ертсе пыракансем кунта теҫҫӗ ҫӗнӗ председатель кирлӗ пулать пире теҫҫӗ. Шутласа пӑхар-ха теҫҫӗ. Шутлаҫҫӗ хӑйсем хушшинче. Вара асилеҫҫӗ Николай Степанович Дедушкин пулни ҫинчен. Вӑл 1934 ҫулта Тутар писательсен союзне члена кӗнӗ ҫавӑ. Хӑйӗн литературӑри пултарулӑхне ҫамрӑклах кӑтартса. Тутарла ҫырман пулин те вӑл? Тутарла ҫырман, чӑвашла хаҫат тухса тӑнӑ. Ҫав чӑвашла хаҫатра та, вырӑсла хаҫатсенче те вӑл литература хроникине тытса пынӑ. Унта ҫапла пулчӗ, кунта ҫапла ӗҫсем туса иртӗҫ писательсен организацийӗсенче. Ҫавна вӑл туса пынӑ ӗмӗр тӑршшӗпех. Ӑҫта мӗн пулса иртнӗ писательсен ӗҫӗ-хӗлӗнче. Вара Килет Николай Степанович Шупашкара, съезда хутшӑнать. Ҫар ҫи-пуҫӗпе ларать. Хитре полковник, ҫамрӑк, суйлаҫҫӗ Николай Степановича председателе. Эсир ҫав самантра юнашар пулман-и? Юнашар ларайман эп ҫав вӑхӑтра. Эсир 27-ри ача пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк ҫын. Юнашарах ларайман. Мӗншӗн тесессӗн эп ун чухне писательсен союзӗн членӗ пулайман. Член пулнӑ пулсан, паллах, мана ҫав съезда та чӗнсе илнӗ пулӗччӗҫ. Ун чухне ҫамрӑк автор пекки анчах пулнӑ. Ҫамрӑк автор. Сӑвӑсем ҫыркаланӑ. Пуҫлакан ҫынсем чевер унпала. Тухкаланӑ пичетленсе ҫавӑн пек пулнӑ. Ҫав 67-мӗш ҫултанпа вара 78-мӗш ҫулччен Писательсен союзӗн правлени председателӗн тилхепине хӑялӗнче ҫирӗп тытса пырать пирӗн Николай Степанович Дедушкин. Филологи наукисен кандидачӗ, полковник, Писательсен союзӗн членӗ, коммунист, КПСС Чӑваш обкомӗн членӗ. Секретарь России секретарь СССР секретарь. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Секретарь. СССР секретарех мар, но правлени членӗ пулнӑ. Вара ҫав хушӑрах вӑл ӗнтӗ Аслӑ Канаш депутачӗ те пулнӑ хамӑр республикӑн. Ҫав хушӑрах Николай Степанович пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗнтӗ ют ҫӗршыв литературисен курсне ертсе пыраканӗ пулнӑ. Мӗнле анлӑ пӗлӳллӗ ҫын, ӑҫта, хӑш республикӑра, хӑш халӑхӑн мӗнле ҫыравҫӑсем пур, вӗсен литературин историйӗ мӗнле, студентсене вӑл ҫавсене пурне те питӗ тӗплӗн вӗрентсе пынӑ. 11 ҫул ертсе пынӑ вӑл писательсен пӗрлешӗвне, союзне 11 ҫул. Эсир шӑпах ӗнтӗ ҫав ҫул ҫине, ҫырас ҫул ҫине тӑнӑ тапхӑр вӑл. Эппин, союза та сире иксӗре те вӑлах илнӗ пуль. Шӑпах ҫав ҫул эпӗ ҫакӑнта килсе лекрӗм Шупашкара. Малтан Тутар Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнче эпӗ вырӑсла хаҫатӑн редактор ҫумӗччӗ, вырӑсла хаҫат дубляжӑн редакторӗччӗ. Вара ман Хусанта пӗрре ӑнсӑртран Айдаша тӗл пултӑм та аэропортра ҫӳрет. Эс мӗн туса ҫӳрен ҫав мӗн тутар ялӗнче, тутарпа вырӑс Мӑкшӑ ялӗнче. Атя сана тет, ӗнтӗ тухса паратпӑр ӗҫ тет, ӗнтӗ Шупашкарта тет. Эс тет ют чӗлхепе ҫырса ан пурӑн тет. Вара эп тытрӑм та унпа хӗр патне каять Пӗкӗлмене. Ун чух авланман та. Унпа пӗрле карӑм Пӗкӗлмене калаҫа-калаҫа тепӗр кунтан эп пушантӑм та мӗн турӑм, ӗҫрен хӑтӑлтӑм та килтӗм кунта. Вот Талвир пулӑшрӗ питӗ лайӑх Алексей Филиппович. Вара Порфирий Васильевич ман кунта ҫакӑн пек хушса каламалли пур. Порфирий Васильевич кунта «Коммунизм ялав» ятлӑ хаҫата ӗҫе вырнаҫнӑ та ӗнтӗ ҫав вӑхӑтра коридорта ҫӳрет. Куҫса килсессӗн Ҫамрӑк сотрудник вырнаҫнӑ редакцире пичет ҫурчӗн коридорӗнче ҫӳрет. Ҫав вӑхӑтрах хаҫат редакторӗ Якимов Михаил Николаевич хӑй пӳлӗмӗнче тухать те коридорта вӑлтанчӗ. Ҫав вӑхӑтрах таҫтан сиксе тухать те алӑкран кӗрет ҫав коридора Николай Степанович Дедушкин. О, вара Якимов хальхи паллаштарать пирӗн Порфирий Васильевича писательсен союзӗн председателӗпе. Ак тет пирӗн те редакцире ҫӗнӗ сотрудник ӗҫлет. Афанасьев Порфирий Васильевич. Питӗ лайӑх, питӗ лайӑх тет Николай. Шанчӑк паракан сӑвӑҫ. Шанчӑк ӑна шарламасть-ха хальлӗхе. Пӗр ҫитменлӗхе пулсан тет, сӑвӑ ҫырать шуйттан тет. Ачи лайӑх тет, сотрудник лайӑх, анчах пӗр ҫитменлӗх пур ун. Мӗнле ҫитменлӗх вара тет? Сӑвӑпа аппаланать тет. О, тет вӑл шӑпах пире кирлӗ ҫын тет Николай Степанович Дедушкин Николаевич. Ҫавӑн пек пулса иртнӗ вӗсен чи малтанхи паллашӑвӗ. Ҫапла вара ентешсен паллашӑвӗ. Ҫӗнӗрен кӗнекесем тухаҫҫӗ Порфирий Васильевичӑн. Пӗрремӗш тухать, иккӗмӗш кӗнеки. Виҫҫӗмӗш тухсан вара ӑна тӳрех Писательсен союзӗн членне йышӑнаҫҫӗ. Ҫапла кӗрсе каять литературӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тухса Порфирий Васильевич Афанасьев. Тӗрӗс тунӑ эсӗ ҫавӑн чухне Шупашкара куҫса килсе. 50 ҫул ҫитрӗ кӑҫал. Питӗ тӗрӗс тунӑ. 50 ҫул. Айта тав тӑвас пулать. Вӑл сана кунта илсе килме, килме питӗ хистенӗ. Шӑпа Ҫамбек Николаевич Степанович Дедушкин. Иксӗртен хӑшӗ маларах кӗчӗ Союза? Эп 73-мӗш ҫулта кӗнӗ. 73-мӗш эсир вара? Ҫук, Союза кӗнӗ. Союза каярах, наверное. Союза 75 кӗнӗ пулӗ. Эп басман да. Эп 73-мӗш ҫулта кӗнӗ, Порфирий Васильевич кӑшт каярах кӗчӗ. Ун пирки ас илсе калаҫакансем калаҫҫӗ. Вӑл. идейӑпа темӑна тишкерсе ҫырнӑ тесе, мӗншӗн тесен ҫар ҫынни пулнӑ май, вӑл паллах ӗнтӗ питӗ эп тӗшмӗртнӗ тӑрӑх питӗ хӗрӳ чун-чӗреллӗ коммунист пулнӑ ӗнтӗ вӑл паллах. Илемлӗх енчен тишкерсе ҫырнине тем палӑртсах каламаҫҫӗ. Вӑл чӑнах та ҫапла пулнӑ-ши? Ҫаплах пулнӑ тесе калама юрать. Мӗншӗн тесессӗн мӗн тӑвас тен вӑл вӑхӑтра социализмла реализм хуҫаланнӑ вӑхӑтра темӑпала ӗнтӗ идея тӗп вырӑнта тӑнине пытармалли ҫук. Ӑна пурте пӗлетпӗр. Вӑл вӑхӑтра ӗҫленӗ ҫынсем уйрӑмах лайӑх асра тытаҫҫӗ. Пӗррехинче эпӗ ларатӑп кӗнеке издательствинче илемлӗ литература редакторӗ чухне ӗнтӗ хам пӳлӗмре ларап. Пырса кӗчӗҫ анда Николай Степановичӑн ентешӗ темелле, Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнче ҫуралнӑ Тихон Петӗркки ятлӑ прозаик тата драматург. Калаҫса кармӑр литература ҫинчен. Ҫав Тихон Петӗркки калать, ман, тет, илемлӗх шайӗ пысӑках мар ытлашши эп ҫырнӑ япаласенчен. Ӑна хам та тунмастӑп, тет. Анчах идея вара ман, тет, хурҫӑ пек ҫирӗп, тет. Дедушкина юрӑхлӑ. Дедушкина анчах мар тесе каламан-ха вӑл. Дедушкин ун чухне ҫук вӑл пӳлӗмре. Анчах та чи пысӑк хуҫа ҫыравҫӑсем. Ҫапла, ҫапла. Дедушкина юрӑхлӑ. Пата ӑнланма пулать. Ҫав тема тенине, идея тенине ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра питӗ пысӑк пӗлтерӗш панӑ чӑнах та. Ҫавӑнпа та Николай Степанович Дедушкинӑн та ӗнтӗ ҫав тема, идея тӗлӗшӗнчен чӑнах та вӗсем ҫав ыйтусене Василий Архипович Долгов та, Иван Данилович Кузнецов та тесе каламалла, вӑл вӑхӑтри критиксем ҫав идейӑлӑх шайне яланах тӗп вырӑна хунӑ. Енчен те коммунист ҫав тери хӑй ӗҫӗнчен ним шутламасӑр тӑван ҫӗршывшӑн ҫапӑҫать, вӑрҫа кӗрет апла-капла, класс тӑшманӗсемпе кӗрешет пулсассӑн хытӑ вӑл пирӗншӗн ун чухне вӑйлӑ герой шутланнӑ. Николай Степанович Дедушкин ӗнтӗ ӗмӗр тӑршшӗпех эп тепӗр хут калатӑп, литература ӗҫӗ-хӗлӗн историне ҫырса пыратчӗ вӑл. Ҫав-ҫав писатель пирӗн вӑрҫӑра паттӑрлӑх кӑтартнӑ, ҫав-ҫав писатель ку енӗпеле палӑрнӑ, ҫав енӗпеле ӗнтӗ унӑн пӗтӗм литература историне тӗпчесси ҫав ыйтусемпеле темӑпала, идейӑпала тӗп вырӑнта тӑнине шутласа вӑл хатӗрлесе Куҫ умӗнчех тӑрать ача чухнех астӑватӑп. Мӗнле ятлӑччӗ? Пӑшалпа та, перопа та ятлӑ тӗпчев кӗнеки. Эп ача чухнех кӑсӑкланнӑ та, ҫавӑн пек кӗнеке пурччӗ унӑн. Пур, пур, пур. Пӑшалпа та, перопа та пур. Тепӗр кӗнеки вӑрҫӑччен, вӑрҫӑра, вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Вӑл Талвирӗн. Талвирӗн, Алексей Талвирӗн. Вӑл илемлӗ хайлав. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те калаҫӑва татсах итлесе пӑхар-ха телекуравҫӑсене. Алло, итлетпӗр сире. Алло, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Марина, сире Николай Степанович тӑванӗ шӑнкӑравлать. Питӗ кӑмӑллӑ. Нелли Дедушкина. Сире телерадиокомпани руководствине, сире и тата ытти радио телевидени компанисене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн тесен эсир Пирӗн Чӑваш Республикин историне аса илсе, хисеплӗ ҫынсен сӑнарӗсене кӑтартса парса ҫамрӑк ӑрӑва воспитани паратӑр. Тата пуҫ. Ҫавӑн пекех Юрий Семенович Сементере пысӑк тав каласшӑн, Порфирий Афанасьевич тоже пысӑк тав каласшӑн вӗсен Николай Степанович творчествине сума суса передачӑна килсе аса илсе каласа панӑшӑн. Тавтапуҫ. Ну, эпӗ хам ӗнтӗ каласа парасшӑн Николай Степанович ҫемье ҫине пӑртак. Тархасшӑн питӗ паха пулнӑ пулӗччӗ ку пирӗншӗн. Кӗскен. Николай Степанович ҫемье питӗ туслӑ пулнӑ. Ҫемьере хӗрарӑмран питӗ нумай килет теҫҫӗ. Ангелина Егоровна питӗ ӑслӑ, мудрый хӗрарӑм пулнӑ вӑл. Эпӗ унпа паллашнӑ студент чухне Чувашский госуниверситета вӗренме кӗрсен. И Вӑл вӗсен мӗнле отношенисем пулнине ялан сӑнаттӑмччӗ. Николай Степанович Ангелина Егоровна нихҫан та пӗр сӑмах та хирӗҫ каламасть. Николай Степанович Ангелина мӗн каланӑ, Ангелина Егоровна мӗн каланӑ, вӑл ӑна тӗрӗс тесе шутланӑ. Вот. Вӗсен иккӗшӗ икӗ ача ҫуратса вӗрентсе ӳстерсе. Иккӗшӗ те ӑслӑ, аслӑ пӗлӳ илсе Таньӑпа Володя вӗсен Питерта халӗ пурӑнаҫҫӗ. Вот, иккӗшӗ те технарьсем пулса. Вот. Ну, Николай Степанович ӗнтӗ вӑл пысӑк ҫын пулнӑ ун чухне, унтан вӑтанаттӑмччӗ. А Ангелина Егоровнӑпа питӗ ҫывӑх пулнӑ пирӗн отношенисем. Эп ялта ӳснӗ хӗрача Шупашкара килнӗ те-ха, нумай япаласене пӗлмен, вӑл мана Ангелина Егоровна вӗрентетчӗ ялан. Вот. Ну, ялта ӗнтӗ эпир ӗнтӗ яшка пӗҫерме пӗлнӗ, пӑтӑ пӗҫерме, ҫӑкӑр пӗҫерме пӗлнӗ, унтан вара кукӑльсем пӗҫернӗ. А вот темле блюдӑсем унта, эксклюзивный блюдӑсем тӑва пӗлмен. Вӗсене Ангелина Егоровна мана вӗрентетчӗ. Унта тортсем, Наполеон торчӗсене пӗҫерме вӗрентсе, унтан вара тӗрлӗ тӗслӗ салатсем тума вӗрентетчӗ. Чашка заласене мӗнле лартмалла, ҫавсене веҫ вӗрентетчӗ. Николай Степанович вӑл сирӗншӗн тӑван пулнӑ май тӗслӗх пулнӑ пуль-ха пурнӑҫра. Ҫул кӑтартакан пулнӑ пуль ҫапах та. Николай Степанович вӑл мана ман самый юратнӑ племянница тетчӗ мана. И качча кайсан хушамата та дедушкина хушамата хӑварма ыйтрӗ. Ман ҫине пысӑк надежда возлагать тунӑ темелле ӗнтӗ. Те оправдать тӑвайрӑм, оправдать тӑваймарӑм пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ журналистикӑна поступать тӑвасшӑнччӗ. Мӗншӗн тесен шкулта вӗреннӗ чухне чӑнах та литературӑна тоже юратнӑ. Но эп тутар шкулӗнче вӗреннӗ, чӑваш литература пулман пирӗн Держануйӗнче, центрта. И вара иностранный язык та пиллӗкмӗш класра кӑна вӗрентнӗ. Вара журналистикӑна илмерӗҫ мана, отделение, журналистика отделенине, историческине кӗтӗм вара эп. Ҫур ҫултан кӑна вӗренме кӗрсен Николай Степанович пӗлчӗ, эп вӗренме кунта Шупашкара килнине. Вот. Но анчах та историческинче вӗреннӗ чухне, исторический факультетра вӗреннӗ чухне ялан вӗсем патне шӑматкун, вырсарникун хӑнана килеттӗмччӗ. Вот. Ну, эп ялти хӗрача, мӗнле каламалла, пулӑшнӑ, тусансене, урасене ҫӑваттӑмччӗ. Хӑш-пӗр чухне библиотекӑра тусан шӑлнӑ чухне кӗнекесене уҫса пӑхаттӑмччӗ, библиотекӑри кӗнекесене. Унӑн пӗр чиста кӗнеки те пулман. Пӗтӗм чӑваш кӗнекисен строкасен хушшинче алӑпа замечани ҫырнӑ мӗнсем унта, алӑпа ҫырнӑ замечанисемччӗ. Вот. То есть комментарисене унта ҫырнӑ. Ку йӗркере ҫавӑн пек пулмалла, ку йӗркере ҫавӑн пек пулмалла. Ну, эп ӗнтӗ вуламан мӗн ҫырнисене. Кӑранташпа ҫырса Но кӗнекесем пурте Николай Степанович ҫырса пӗтернӗ кӗнекесемччӗ унта, библиотекӑра. Сирӗн апла вӑл тӑван кӑна мар сирӗншӗн, хӑвӑр сирӗн пурнӑҫра, вӑл ӗнтӗ вӗрентекен те. Ҫапла вӗт? Ну, ҫавӑн пек чӑнах та вӑл мӗншӗн тесен ӗҫлеме юратнӑ. Вӗсен пурлӑхшӑн тӑрӑшман ун чухнехи ҫынсем. Писательсем те, ун чухнехи руководительсем те, вӗсем в основном халӑхшӑн тӑрӑшнӑ темелле. Эп, например, кухньӑра калаҫса ларнисене илтнӗ, например, час-часах республикӑри руководительсем те килкелетчӗҫ вӗсем патне. Прокопьев Илья Павлович, например, пӗрре кухньӑра Николай Степановичпа вӗсен шӳтлесе калаҫнине илтнӗччӗ. Мана ӗнтӗ пӗр сӗтел хушшине лартасшӑн, эп килнӗ те вӗсем патне. Мана Николай Степанович калать, выҫнӑ пуль, атя кил, ҫиме ларма чӗнетӗн мана. Эп калап, эп недавно обедала деп, кулса ячӗҫ вара, эп ун пек каланӑ хыҫҫӑн. Каҫ пулнӑ уже, ужин тумалла. Вара... Пӑлханса кайнӑ ӗнтӗ. Ага. Вара мӗн? Илья Павлович военной должности, он, наверное, Николай Степановичран мӗнтерех, кӗҫӗнрех пулнӑ. Ӑна шӳтлесе вара калатчӗ. Слушаюсь, товарищ полковник, тетчӗ Николай Степановича. Ҫавӑн пек калаҫнисене иккӗленӗ. Ну, тавтапуҫ сире пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитсе ҫакӑн пек паха самантсене ас илсе каласа кӑтартнӑшӑн. Уҫӑ эфир ҫавӑншӑн та ӗнтӗ вӑл. Ҫакӑн пек май пур сирӗн сасӑра илтме, асилӳсем итлеме хӑнасенчен кӑна мар, телекуравҫӑсенчен те. Тавтапуҫах сире. Марина, тата тепӗр самант калама юрать-ши сире? Тархасшӑн. Эпӗ ҫӗр ҫулхи юбилей отмечать туни пирки каласшӑн. Икӗ ҫул каялла. Питӗ тав каласшӑн, например, информационной политика министрне Иванов Александр Степановича, Чувашский госуниверситет ректорне Александров Андрей Юрьевича, сирӗн радио, телерадиокомпани руководствине и тата Национальная библиотекӑна. Унта тоже унӑн работисене, унӑн кӗнекисене выставкӑна веҫ кӑларнӑччӗ. И пурсӑра та пысӑк тав сире. Тивӗҫлӗ ҫынна мӗншӗн хисеп тӑвас мар? Тавтапуҫ хӑвӑра шӑнкӑравласа ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн пата чӑнах та шӑнкӑравласа ҫитме те ансатах мар, тепӗр чухне ҫитереймест ӗнтӗ. Хисеплӗ хӑнамсем, ман Николай Степанович сассине итлеттерсе пӑхма май пур вӗт телекуравҫӑсене. Ҫав вӑхӑтрах сире пӗрле пӑхса илер-и? Паллах ӗнтӗ вӑл ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пирӗн ҫыравҫӑсем мӗнле фронтсенче тӑшманпа кӗрешни ҫинчен, ҫав вӑхӑтра мӗнле хайлавсем ҫырни ҫинчен, тылра мӗнле ӗҫлени ҫинчен каласа пани пирӗн телевиденин пуян фондӗнче упранаҫҫӗ. Пӗр пӗчӗк сыпӑк кӑна сассине илтмелӗх, сӑнне курмалӑх тархасшӑн. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче писательсем фронта чӑваш халӑхӗ ячӗпе ҫырнӑ ҫырӑва хатӗрлеме хутшӑнчӗҫ. Вӑл вӑхӑтра фронтри чӑваш ывӑлӗ-хӗрӗсем патне чӑваш халӑхӗ питӗ пысӑк ҫыру ҫырчӗ. Вӑл вырӑсла та, чӑвашла та фронта яма хатӗрленӗ пысӑк япала пулчӗ. Ӑна ҫырма Аркадий Ӗҫхӗл, Илья Тукташ, Кӑлкан, Шелепи, Эльер ыттисем те хутшӑнчӗҫ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче хӑш-пӗр писательсем пирӗн аманса кӑшмаларах таврӑнчӗҫ. Унтан юсаннӑ хыҫҫӑн каллех ҫара фронта кайрӗҫ. Ҫав кӗске вӑхӑтра та вӗсем кунта тӑван ҫӗршыва килсессӗн халӑх хушшине тухса тӑмасӑр пурӑнаймарӗҫ. Литература каҫӗсем ирттеретчӗҫ, радиопа тухса калаҫатчӗҫ, калавсем, очерксем ҫыратчӗҫ. Хӑйсен вӑрҫӑри пурнӑҫӗ ҫинчен каласа паратчӗҫ. Ҫавсем пурте ӗнтӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче питӗ усӑллӑ патриотла ӗҫ тунине кӑтартса паракан япаласем пулчӗҫ. Нумайӑшӗ чӑваш писателӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн наградӑсем илчӗҫ. Ҫапла вара тылра пурӑнакан писательсем е вӑрҫӑран маларах таврӑннисем пурте фронтшӑн, пурте тӑшмана часрах ҫӗнтерес тесе питӗ хастар ӗҫлерӗҫ. Хӑватлӑ. Ун чухне хутпа калаҫнӑ, хут ҫине пӑхса. Мӗн таранччен лайӑх калаҫать вӑл, ниҫта пӑхмасӑрах. Тата эп шухӑшласа ларатӑп та ҫак калаҫӑва итленӗ май ҫыравҫӑсем ӑруран ӑру пӗр-пӗрне парса хӑварни, пӗлӗвне, ӑсталӑхне тенӗ пек. Вот ҫавна куратӑп эпӗ. Эсир унран нумай вӗренсе юлнӑ, сӑмахран. Сире яланах иксӗре пӗрле куратӑп. Мӗнешкел илемлӗ, ҫирӗп туслӑх сирӗн. Тата эсир ҫав таранччен шӳте юратакан ҫын. Сире вӑл ҫав ҫутатать, хавхалантарать. Эп тепӗр чухне пӗрле курсассӑн Юрий Семенович яланах калать, Паян Порфирий Васильевич Афанасьевӑн ҫуралнӑ кунӗ тет. Кашни курмассерен ҫуралнӑ кун пек пулса тухать. Паян та ҫуралнӑ кун мар-ши Порфирий Васильевичӑн? Порфирий Васильевичӑн ҫуралнӑ кунӗ ӗнтӗ Февралӗн ҫирӗммӗшӗнчен те тӑсӑлса пырать. Февралӗн ҫирӗммӗшӗ 75 ҫул-ха та Порфирий Васильевич. Ҫулталӑк паллӑ тумалла. 75 ҫула ҫулталӑк паллӑ тумалла. Ҫавӑнпа та Уйӑх каялла пулса иртнӗ уяв, вӑл пирӗн паянхи уяв тесе шутлатӑп эп. Ҫавӑнпа ман Порфирий Васильевича ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан, чӗререн саламласа сӑвӑ вуласа парас килет. Тархасшӑн. Хирӗҫ мар-и? Итлетпӗр. Ҫак сӑвва вуласа парам халӗ эпӗ. Порфирий Афанасьева 75 ҫул тултарнӑ хисеппе. Пуҫне таяҫҫӗ, авӑнаҫҫӗ, пас тытнӑ йывӑҫсем хитрен. Паян Порфирий Афанасьев Шӑп 75-ре иккен. Сан ятупа паян Порфирий, хӗвел хапхи яр уҫӑлать. Мӗнпур хула, ял-йыш. Пур килӗ юбилее ҫитме васкать. Вӑй-хал сунса, чунпа ӑмсанӑн калатпӑр, пурӑн юрату, ӗҫӳ нумай пулсан та санӑн тусусене ялан асту. Ҫапла, Порфирий Афанасьев, кирек хӑҫан та аванах ҫав. Саламлатӑп сана. Малалла та ҫапла аван ҫын Саламлатпӑр пурте телеграфсемпе пӗрле. Начар ҫырма юрамасть. Тӗрӗс, тӗрӗс. Кӗнекине те эсир ун ячӗпе кӑларман-и кӑна? Тата ҫак кӗнеке Чӑваш жыры, Чӑваш юрри ятлӑ кӗнеке тухрӗ. Тутарла? Тутарла тухрӗ Хусанта. Ҫак кӗнекене Шупашкарта та Чӑваш Республикинче те пӗр ҫын та курман. Эпир куратпӑр пӗрремӗш. Сутмаҫҫӗ халь, сутма тытӑнайман. Ҫакӑнта вара Константин Иванов Нарспия, Петӗр Хусанкай сӑввисем, Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисем, Порфирий Афанасьев сӑввисем тата ытти Тутарстанпа ҫыхӑннӑ сӑвӑҫсен хайлавӗсем ҫакӑнта пичетленнӗ. Эпӗ тутарла пит лайӑхах пӗлместӗп те, анчах та ятне Чӑваш юррисем тесе. Чӑваш юрри тесе ят панӑ. Ҫавӑн пек ӑнлантӑм. Чӑваш юрри. Нарспи те пур иккен. Нарспи те пур. Нарспи те пур, Ҫеҫпӗл те пур, Шелепи те пур. Порфирий Афанасьев вара пысӑк вырӑн йышӑнать. Сӑввисене тутарла куҫарканӗ Кави Латып. Порфирий Васильевич сана тепӗр хут ку кӗнекене телекуравҫӑсене кӑтартса, сана паян ҫак кӗнекене юратса, хисеплесе, ӑнӑҫу сунса Николай Степанович Дедушкин пултаруллӑ вӗренекенӗ пулнине асра тытса парнелетпӗр. Илсем тархасшӑн. Сывӑх юлташсем, Кави Латып. Илсем тархасшӑн. Маринӑпа пӗр район ҫынни. Ҫапла, вӑл Патӑрьел районӗн тутарӗ, чӑвашла та пӗлет, ҫапла ҫыравҫӑ. Тавтапуҫах. Халь ӗнтӗ пирӗн кӑларӑм вӗҫлениччен вӑхӑчӗ нумаях та юлмарӗ. Порфирий Васильевич, эсир панӑ ыйтӑва телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитсе каламарӗҫ-ха. Эппин, хамӑрах хуравлар пуль ӑна? Ҫапла пуль. Тутар Республикинчи Аксу районӗнчи пӗр чӑваш ялӗнче темиҫе паллӑ ҫыравҫӑ ҫуралнӑ тесе ӑнлантӑм. Пӗри искусствовед, пӗри драматург тата прозаик, драматург, прозаик, тепри сӑвӑҫ. Мӗнле ял-ши вара вӑл тата мӗнле мӗн ятлӑ ҫыравҫӑсене ҫуратса ӳстерсе чӑваш тӗнчине парнеленӗ ҫав ял? Пӗри драматургӗ Филипп Белов. Михаил Белов пата ҫӳрет вӑл ҫӳренӗ. Белов пата ҫӳренӗ. Михаил Белов ӗнтӗ. Тепри Григорий Тяманов текен поэт пулнӑ. Искусствоведени вара Алексей Трофимов паллах. Эпир Пазынкалӗнче яланах пулнӑ. Ял ячӗ? Ял ячӗ Киремет пуҫ. Киремет пуҫ. Ҫавӑн пек ял, ял мӗн таранччен ӑслӑ-тӑнлӑ чӑваш халӑхӗшӗн ҫав таранччен пӗлтерӗшлӗ ывӑлсем пӗр-пӗринпе тӑванлӑ пулнӑ. Шел пулин те пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ темелле. Сирӗн ҫине пӑхатӑп та шутлатӑп. И сирӗн камран вӗренсе юлмалли пулнӑ. Сирӗнчен мӗнешкел хӑватлӑ, чаплӑ, чун-чӗрипе те, ӑс-хакӑлӗпе те ҫӳлте тӑракан ҫынсем, ҫыравҫӑсем пурӑннӑ. Пире вӗрентекенӗсем, Марина, Хусанкай та, Ухсай та, Дедушкин та, Кӑлкан та, Илпек те, Уяр та. Ҫав ӑру умӗнче эпир пӑхи те, пирӗн ӑру ачисем пуҫ таяҫҫӗ. таятпӑр. Анчах эп мӗн каласшӑн, сиртен те вӗренсе юлакансем, кайран та вӗренсе пыракансем пулччӑрччӗҫ чӑваш халӑхӗн. Ҫапла Ҫапла вӗт? Ҫав ҫыхӑну ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ ан татӑлччӑр. Ан татӑлтӑрччӗ унсӑрӑн мӗншӗн ҫырас, мӗншӗн пурӑнас. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Сыв пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр ытлари кунччен вӑй патӑр сире.